El choque entre una embarcación y una ballena cobró la vida de una mujer extranjera y dejó a una más lesionada en una zona de Puerto Vallarta. El accidente se reportó a escasos metros de la estatua conocida como La Lavandera, allá frente a la playa de Olas Altas. El director de Protección Civil y Bomberos, Jorge Misael López Muro, explicó que la ballena emergió y golpeó la lancha que navegaba su ruta habitual. La víctima mortal fue identificada extraoficialmente como Linda Hyde, mientras que la mujer herida permanece estable y tras ser valorada en la playa por servicios paramédicos municipales.